Na ũkethya mũnyanya wa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ wĩ mũseo, nĩ Felix Katambo Nyumu na nĩ mũtangĩĩe, nĩ pastor wa AIC Airways Nairobi, na kwitũ nĩ Nũnga. Nĩna kwenda kũneena na mũndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩmũlilikany'e kana Ngai nũkũmantha avonokya. Avonokya nĩ ala andũ ma ũtangĩĩa, ala andũ ma kwoveea, ala andũ ma kũũngamya, ala andũ ma kũkĩlya kĩvalũkĩte, avonokya, rescue team. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Ngai nũkũmantha mũvonokya. Nĩvatonyeka ũkethwa wĩ ũmwe katika andũ ala Ngai ũkũmantha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So, tũsome nĩ naku nthĩnĩ wa Nthimo 24 na mũsoa wa 11 na wa 12. Ndeto sya Ngai syasya, "Vonokya ala matwaawa kĩw'ũnĩ, na ala makilĩlye kũawa, sisya ũmasiĩĩe. Vonokya ala matwaawa kĩkw'ũnĩ." Ngai emantha mũndũ nĩ kana akavonokye mũndũ ũendete na ũkw'a, mũndũ ũendee na ũthela. Ngai emantha mũndũ nĩ kana akamũvonokye. Mũsoa wa 12 maandĩko measya, "Ethĩwa wĩasya, sisya, tũtiũmanya ũu, ũla ũthimaa ngoo ndasũanĩaa ũu." Ĩla ũkwasya ndũtonya kũvonokya, ndeto sya Ngai syĩtũlilikany'a kana Ngai mwene nĩwĩsĩ nũtonya. Ĩla ũkwasya ndũtonya ũlika vaa ũkaneena mũndũ ũsu ũkwaa, Ngai nĩwene na nũthimaa ngoo na nĩwĩsĩ nũtonya. Nĩnathuthiw'e nĩ mwana-a-asa Isaac Kamuta ĩla ĩvinda ũnatũlilikanile ĩũlũ ũndũ kweethĩiwe kũya Chile. Ĩvindanĩ yĩu Chile mavikĩaa na kwĩthwa mayĩnza thaavu. Aũme 33 nĩmavikie na ũtumbwa, na matumbwa mita 700 vaaya nthĩ. Ndiona ĩla ala maĩ vau ũtee mambĩĩe kũmamantha mekasya matwaa mĩvaivo nĩ kana makamanthe kana nĩmeũmanya andũ asu meva. 700 meters vaaya nthĩ. Chile nĩ South America. Vetw'ĩka nĩ kana me vaaya nthĩ vandũ mavithĩtwe nĩ Ngai ngunganĩ, ũmwe nĩwoona tube na aandĩka, "Twĩ 33 twĩ thayũ." Na makusa ĩũlũ moona kana me 33 me thayũ. Ndunia yonthe maenda vau, mambĩĩa ũmamanthĩa ũndũ meũmanenga oxygen, mambĩĩa ũmamanthĩa ũndũ meũmanenga lĩu, mambĩĩa ũmantha ũndũ meũtha mai communicate namo. O na endwa moo me kũya ĩũlũ, vooka asomi na maseũvya nzĩa sya kũandĩkaa kavalũa na kaitheew'a kũya ĩtheo, maimakiakisya o maendee na ũmantha ũndũ makaamavonokya, kũma rescue me 33. Na tiona kana ũndũ ũndũ wĩ laisi, nũndũ ũndũ ũũ ũnakuie mĩthenya 69. Matukũ 13 ma mwei wa 10, nĩtĩkwona nĩw'o andũ aa manavikĩie na kwovow'a 2010, nĩw'o moovoiw'e. Na ndunia yonthe ĩnaĩ vau, mbesa syasangwa, maimantha ũndũ matonya kwovosya aũme o 33. Yesũ Klĩsto aneekie ata ĩla ũnaendaa ũmantha mũndũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ? Anamanthie nthĩ yonthe na nthakame yake, na nũkũmantha andũ matũmwe nĩ kana makovosye andũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩta kũlilikany'a ata? Yo nthĩ nĩ nthangaau mũno nĩ kana ĩkovosye andũ moo. Vaya lelũnĩ wa Sangana kĩĩmanĩ, nũndũ wa maloli kwĩthwa maikosa brakes, nĩvaseũviw'e vandũ vaseo nĩ kana yĩla ĩte na brake yĩkavalũkaw'a vau, ĩvalũkaa vau. Meĩwa ĩyũmĩanĩsye na kona tata vyũ, lakini wesĩw'a ndũtonya kũthea mbeangange wa vu, valũkya loli yu. Ĩĩ nĩ nthĩ, ala andũ ma traffic mamanyie kana ve ũndũ matonya kwĩka, ũla wasindwa akavonokw'a, ũkesa kwĩthĩa ndanathela. Ndikwona nandi na rehabilitation centers, kũndũ kwĩ andũ ala mavinyĩiwe nĩ ũkĩ, nĩ kyaũ, makai makoow'a kuku. Nĩtĩkwona company sitũ syĩ na nyamũ syĩkwĩtwa HR, nĩ kana andũ maneenwe namo meke kwĩyĩtũka, nũndũ menda kwovosya thayũ wa mũndũ. Nĩtĩkwona kwĩ na ikundi imwe syĩtawa sacco, ingĩ syĩtawa welfare, nĩ kana mũndũ akavikĩe na ũvonokw'a aeke kũthela. Nenda ũneena naku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, ĩla ũendie vaa ũkanganĩ nĩwĩthie andũ metawa divers, methaa mailyĩ vuvu nĩ kana mũkesa ũnzama kĩw'ũnĩ malike mamovosye. Ĩkanisanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, twĩ na andũ ma kwovosya mathayũ ma andũ, nũndũ vaa ĩkanisanĩ tavo twĩ na thĩna, twĩ na andũ ma kwovosya mathayũ ma andũ ala angĩ nyũmbanĩ ya Ngai. Ndeto sya Ngai syĩtwaa twĩsũvĩe tũikaaminane. Wasoma Kalatia kĩlungu kya 5 na mũsoa wa 15, "Ĩndĩ ethĩwa nĩmũkũũmana na kũĩsana inyw'ĩ kwa inyw'ĩ, ĩsũvĩei mũikaminane inyw'ĩ kwa inyw'ĩ." Yĩĩ nĩ kanisa yĩla ngwenda ũneena nayo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mwana-a-asa mũtangĩĩe, kotvonekie ata katĩkatĩ waitũ, nĩthi vatonyeka tũkethwa nithyĩ tũũminana, nũndũ Paũlo aineena na Akalatia, amea nĩtwĩsũvĩane ĩla ithyĩ tũkũũmana, tũikese kũminana vyũ. Ngai emantha mwovosya. Nĩna wathi nĩ vata naw'o wa 308, na nĩvo ngwenda ina kalungu, na ndiũtũma mũnyanyawa. Ndeto sya Ngai syasya ĩ, "Thi mũkamatavye ame kĩkw'ũnĩ, mũmatangĩĩe ame thĩnanĩ." Ngai nũkũũtũma mũnyanyawa nĩ kana ũende ũkamũtangĩĩe mũndũ wĩ thĩnanĩ. Kĩlungu kya kelĩ kinawa ĩ, Nake nũmetela amamũlea, enda inyw'ĩ mũkamathing'ĩsye. Ekai kya ngoo nũndũ wa Aklĩsto, andũ ala athe, andũ ala eki ma naĩ, enda ũkamathing'ĩĩsye. Eka kwanza ndwĩsũvanaa pastor, eka kwanza ndwĩsũvanaa mwini mũtongoi. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũthi na kũmathing'ĩĩsya, nũndũ maendee na kwa mo makusye mbola. No kavola, twaisye ti ũmesũva, twasya makakanw'e nĩ Satani, twamanengana kwa Satani. Ũũ no mwanake ĩ mũseo, ĩla wavikĩa na ũtwana, labda mũtwaano ũtailu, ayĩkwetheka mwĩĩtu asya, ayĩkwetheka wakomana nake akwete sikala, wĩmwĩkyetheka, tĩwaĩ, mo makusye mbola. Na kĩlungu kya kelĩ kĩyasya ĩ, ngoonĩ sya amende. Ũla Satani, nĩ Satani, nĩ mũmaitha ũmakwatĩte, na Ngai emantha mwovosya akaelewe kana meĩ kũu nũndũ nĩ mũmaitha ũvikĩte na ũmosa, na nĩtĩkwendeka tĩseũvye nzĩa sya kũmovosya maeke kũthela. Kĩlungu kya katatũ kĩ na waĩ, nĩmwaĩlwe inyw'ĩ nĩ kũmatavya, nĩmwaĩlwe inyw'ĩ nĩ kũmatavya. No kũthangasya mũndũ nasye, nĩvendeka mũndũ akovosye mathayũ ma andũ mekũthela. Eka kũsyaĩsya mũika ũyasa nũthela, eka ũsyaĩsya atumĩa mayasa nĩmathelile mayĩyanĩka, eka ũsyaĩsya iveti ũyasa nithelile. Vendeka mũndũ akaũngame mwanyanĩ nĩ kana akavikie na kwĩtana na kovosya. Yuta mũsoa wa 23 weasya ĩ, na amwe matangĩĩei mũkĩmavulya kũmaumya mwakinĩ. Ĩla tũũvulya kĩndũ kuma mwakinĩ, tũkĩvulasya na mĩtũkĩ. Wekalanga kĩkĩtaa ũthela. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩve na wĩtano nĩ kana twende tũmavulye, na Ngai aitũathima rĩtwanĩ ũseo. Ngenda kwĩke nesa, na ũyĩthwa wĩ mwovosya katika voye. Tũtũngĩa mũvea mwĩĩ nĩ kũtũlilikany'a kana nũtũnengete ũndũ wa kovosya. Ĩĩ, Yuta mũthũkũmi waku asya atĩĩ, kata tũmavulya mwakinĩ, nĩ kana maikathele na mĩtũkĩ. Tũtũme, Yeova, tũnenge kwĩtĩkĩla kũthi kwĩka ũndũ ũũ ũtũtũmĩte, nĩ kana vakethĩwe mbonokya, nĩ kana vakethĩwe avonoku ĩvindanĩ yĩĩ ya mũiso. Twone ũseo na tũathime. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwakũvoya. Amen.